Tamasa tanü osang agütsür, osang azünger Noksangla. Tongti osangtem yamai alitsü, 14buba Nagaland Legislative Assembly polling temogo, 85% temai vote ajena liasü. IGP Range Nagaland Limasenep Jamir-i ashiba agi, Nagaland districts tesem kar nung polling anogonü lendong tilala ataloka liasü. Aser Chief Minister Neiphiu Rio-i NDPP BJP alliance-i takok tulu angutsü ta ashi, tang osang tapensa agütsür. 14buba Nagaland Legislative Assembly polling tatembangi arogo, 85% tema voters-i shilem ajen agiba züluka liasü. Vote ajenba 7 ako nungi tenzüka aser 4 ako nikongdang tashi yashi liasü. Lendong kar dak alaka tesünep nung tetembanga liasü. Chief Electoral Officer Nagaland V Shashank Shekhar-i ashiba agi Nagaland ajunga nung aser polling stations ajak nung tensa tajung aser takok nung tembang. Chief Minister Neiphiu Rio-i Government Middle School polling booth Northern Angami 2 Assembly Constituency nung vote ajen, ano nungtuku lenirtem Deputy Chief Minister Y Patton, TR Zeliang aser tangartemi vote ajena liasü. Lakh 13 tema voters, 2,291 polling stations aser 59 assembly constituencies nung 113 candidates tema vote ajena liasü. Iba nung tetsür candidates pezü lir. BJP candidate Kazito Akuluto Assembly nungi uncontested takok angu. Ghaspani 1 Assembly Constituency Chümoukedima District nung electors timtiba lir aser Mokokchung Town Assembly Constituency kübok nung 1,110 voters lir, ibaji tajemba voters aliba asütsü. Inspector General of Nagaland Police Range Limasenep Jamir-i lendong tila kar atalokba dak alaka, yimjung aser takok tulu nung yashi tembangogo ta ashi. Press conference ka nung jembidang IGP ashiba agi, political party supporters tsüngda lendong tilala kar Mokokchung, Wokha, Mon, Zunheboto aser Tseminyu District nung liasü. Polling anogo nung lendong atalokba jagatem 40 Bhandari Assembly Constituency Wokha District kübok Akok Yimtak polling station 1 aser 4 nung lunguntepa aser prangbong injang agi nisung asem tashi yurudaktsü ta metetdaktsü. Saka iba injang akaba ya koba telok nungi yok ibajibo mejangjatet ta shia liasü. CAPF polling personnel polling station nung alirtem ya round ti tashi aka aser tensa timi bener aru. Mon District Monyakshu Assembly Constituency nung lunguntepa lendong nung security personnel ana tashi yiru. Awotsa Kili Yim Atoizu Zunheboto District kübok injang amshiba lendong asemben tashi liasü saka CAPF, IRB aser Special Team DEF Zunhebotoi tensa tajungtiba nung azük. Item lendong nung telungbur mapa tensema alitsü akok ta IGP sa ashi. NDPP lenir aser Chief Minister Neiphiu Rio-i tasü ita ashiba agi NDPP aser BJP telok takok tulu nung tanaben arutsü ta ashi. Rio-i pa vote ajener osang benertem den jembidang pai ashiba, pai aniba teloki record margin-i akoktsü aser nüburi yaria pa nem Chief Minister menden agütsüra pa talangtiba Chief Minister menden nung amentsü aser pungu benbuba amener asütsü, kobaji politician ka atema record tajung asütsü ta ashi. Paisa ashiba agi Nagaland State kong mepet mesü aika dang lir, nüburi aginebaji yimten latettsü, yimjung aser ajak nung terenlok aginer. Rio-i sa ashiba agi NSCN-IM-i Framework Agreement August 3, 2015 aser NGPP November 17, 2017 nung zülutep. Naga political issue tatembang arutsü atema telok ana prongla ka akümba ajanga timla agütsütsü. Naga political issue tatembang kati marua kasa Nagaland yimjung nung aser tashim mapatem ajunga ajema kümogo ta ashi. Eastern Nagaland atema demand agütsüba nung Union Minister Amit Shah election nübuyim arudang parnok takangba reprangshitsütsü nangzükogo ta Rio isa ashi. Pa mendeni aru nungbo nüburtem taküm ajungketba, literacy rate, infrastructure, sorkar mapa aser rongsen ajayangba len Eastern Nagaland pur nem teyari agütsütsü merangtsü ta shia liasü. Rio isa polling mapang lendong atalokba aija ashi. Tia maka lendong ka nung Madhya Pradesh Police pur election duty nungi meyipa arudang woka kübok N Longjam anasa kari lendong nung constable ka asü aser asem yiro. Teyirurtem mozüki bushia anir oa liasü aser tasümang wokai bener oa liasü. Police osangi metetdaktsüba agi yashi sen lak ka mi 99 tashi pua liasü aser Model Code of Conduct mapang nung apuba ajak agi sen crore 35 lak 79 tashi lir. Ibai All India Radio Kohima nungi tanü Ao osang agütsür. Iba kasa osang ya News on Air app aser AIR YouTube channel nunga tanaben angatsü akok. Congress-i ashiba agi 14 Nagaland Legislative Assembly polling tembanga aruba den lendong aika dang ajurua arur. Congress Nagaland in-charge Ajoy Kumar aser Nagaland Congress Communications Committee Chairperson Wiziti Krio-i ashiba agi police aser authorities balala dang party lendong atalokba osang yoka kasa item lendong atalokdaktsüba ya kanga dang shisadangtsü ka lir ta ashi. Adult suffrage ya küm pungu nung kendang arur anungji ajak nem kasa senti mapang ya temsüa alir nem agütsütsüla ta shia liasü. Parnoki 26 Aonlenden nung booth capture asüba, 41 Tizit nung voters nem vote majendaktsüba indang shia liasü aser Election Commission of India tashi reprangshitsü shia liasü. Nagaland-i tetsür candidates pezü rongnung shibai tamasa otsü yanglutsü ta atatar. 1963 küm statehood anguba tetsür den tetsür MLA ka danga tang tashi nung marui lir. BJP ticket nungi Kahuli Sema, Atoizu Assembly Constituency nung tokteptsü, Rosie Thompson Congress Tening Assembly Constituency, Hekali Jakhalu NDPP Dimapur 3 Assembly Constituency, aser Salhoutuonuo Kruse NDPP Western Angami Assembly Constituency nungi ta alitsü. Ano 387 polling stations tetsürtemi dang yashi assembly elections nung ajayanga liasü. Yashi Kohima nung Bethel Hospital anasa Mao Market nung kitsü kirong tulu ka atalok. Mao Market nung aliba dokantem aser anasa aliba nisung alidak ki kar metsü küma rongdok. Unit balala nungi fire personnels temi iba mi jangruba anendaktsütsü meranga liasü. Officer in charge Fire Station Kohima South Sidivizo Hipoi ashiba agi, iba kirong pungu ako nung tenzük aser bilemer short circuit ajanga atalok ta ashi. Fire station anasa aliba jaka asünung yakta anendaktsütsü meranga liasü saka mokoki tuluba küma ao. Iba kitsü kirong nung rongsen koi yak sama yakta metetdaktsütsü aser paisa ashiba agi, tiaka taküm samaba meliasü kechiyong iba shishilemba dak ya election anogo meyong shibanger liasü. Union Minister for Women and Child Development and Minority Affairs Smriti Irani yashi Women 20, W20 Chhatrapati Sambhajinagar, Maharashtra nung lapoktsü. Women 20 ya India's G20 presidency kübok lir. Iba lapoktsüba sentong nung jembidang W20 ajanga koda women empowerment inyakyim tashi ita aotsü, aser iba yagi lenmang sayutsü ta ashi. Iba anogo ananü senden nung tetsür 150 shi G20 member linük nungi arua shilem agidar. Amitabh Kant Sherpa of G20 Group of Indian Presidency ashiba agi, India's Presidency ajanga tetsüri leniba terenlok nung rangloktsü, kechiyong G20 Presidency tetsür terenlok nung nungtoko agütsür ta shia liasü. Osangtema tongti osangtem ken lepshir. 14buba Nagaland Legislative Assembly polling temogo, 85% temai vote ajena liasü. IGP Range Nagaland Limasenep Jamir-i ashiba agi, Nagaland District 33 nung polling anogo nü lendong tilala ataloka liasü. Aser Chief Minister Neiphiu Rio-i NDPP BJP alliance-i takok tulu angutsü ta ashi. Tanü osang yangi atemer, tang asenoki tekülem ken atenba angadi.